KPR សាយចេញពីទីក្រុងខ្មែរ Long Beach រដ្ឋ California នៃសហរដ្ឋអាមេរិកពីរដ្ឋធានីភ្នំពេញនិងខ្ញុំសេដស្មីរួមជាមួយសហការីផ្សាយសម្លេងនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ុសសូមគោរពជម្រាបសួរលោកលោកស្រីប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុសជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះជាថ្ងៃ15កើតខែផល្គុនឆ្នាំមូមីឆស័កពុទ្ធសករាជ2558ដែលត្រូវនៅថ្ងៃពុធទី4ខែមីនាគ្រិស្តសករាជ2015លោកនាងស្ដាប់ជាទីមេត្រីសម្រាប់កម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុសនៅថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានតកតងទៅនឹងលោកមីកសវណ្ណារាប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មាននិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិថ្លែងថារុកលោកគ្មានសង្ឃឹមបាននៅក្រៅឃុំនិងនៅចុងក្រោយនៃកម្មវិធីផ្សាយលោកនាងនឹងបានតាមដានស្ដាប់នៅនាទីទស្សនាមតិប្រដ្ឋខ្មែរជុំវិញប្រធានបទស្ដីអំពីសមត្ថកម្មនៃគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតថ្មីជាលំដាប់តទៅនេះសូមជូនព័ត៌មានពិសដាលោកមីកសវណ្ណារាប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មាននិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនិងជាអនុប្រធានក្រុមការងាររបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិប្រចាំខេត្តបន្ទាយមានជ័យបានថ្លែងថារុកលោកគ្មានសង្ឃឹមបាននៅក្រៅឃុំលោកបញ្ញាពលរាយការណ៍លម្អិតជូននៅព័ត៌មាននេះលោកមីកសវណ្ណារាថ្លែងថារុកលោកគ្មានសង្ឃឹមបាននៅក្រៅឃុំបើគ្មានការចរចានយោបាយរវាងថ្នាក់ដឹកនាំនយោបាយកំពូលរបស់គណៈបក្សទាំងពីរដោយលោកអះអាងថាការចាប់ខ្លួនលោកគឺជារឿងនយោបាយសុទ្ធសាធការលើកឡើងរបស់មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់បកប្រជានោះនេះគណៈតុលាការកំពូលនៅព្រឹកថ្ងៃពុធនេះបានលើកការប្រកាសសាលិកាទៅថ្ងៃទី11ខែមីនាករណីបណ្ដឹងសំណើក្រៅឃុំរបស់លោកនិងសកម្មជនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដតីផ្សេងទៀតប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មាននិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនិងជាអនុប្រធានក្រុមការងាររបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិប្រចាំខេត្តបន្ទាយមានជ័យលោកមាសវណ្ណារាបានថ្លែងថារុកលោកមិនមានសង្ឃឹមត្រូវបានគេដោះលែងឲ្យនៅក្រៅឃុំនោះទេបើមិនមានការចរចាផ្នែកនយោបាយរវាងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានិងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកបានចាត់ទុកករណីរុកលោកថាគឺជារឿងនយោបាយសុទ្ធសាធតែទោះជាបែបនេះក្តីលោកសង្ឃឹមថាតុលាការនឹងប្រើប្រាស់អំណាចឯករាជ្យរបស់ខ្លួនដោយមិនរងសម្ពាធពីអ្នកនយោបាយឡើយតុលាការនេះរងការសម្ពាធពីអ្នកនយោបាយចឹងហើយខ្ញុំគ្មានសង្ឃឹមថាបាននៅក្រៅគុំក្រៅពីការកាត់ឲ្យមានទោសហើយយើងអត់មានទោសអីទេចឹងសង្ឃឹមថាតុលាការនឹងរងយុត្តិធម៌ឲ្យមានលោកមេធាវីជួជងីមានប្រសាសន៍ថាការឃុំខ្លួនកូនក្តីរបស់លោកគឺលោកមេសវណ្ណារានាពេលកន្លងមកនេះថាបានប៉ះពាល់ដល់សិទ្ធិសេរីភាពរបស់កូនក្តីរបស់លោកយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរព្រោះបើនៅក្នុងគោលការណ៍ច្បាប់តុលាការអាចឃុំខ្លួនបានលុះត្រាតែមានភាពចាំបាច់តែចំពោះកូនក្តីរបស់លោកគឺតុលាការគ្មានភាពចាំបាច់ណាមួយដើម្បីឃុំខ្លួននោះឡើយដោយសារតែកូនក្តីរបស់លោកគ្មានអំណាចឬអធិបតេយ្យអ្វីដែលធ្វើឲ្យសង្គមចលាចលនោះទេលោកមេធាវីនេះមានប្រសាសន៍បន្តថាបើយោងតាមខ្លឹមសារច្បាប់នឹងប្រទេសដែលប្រកាន់យកនីតិរដ្ឋពិតប្រាកដកូនក្តីរបស់លោកគឺលោកមីសវណ្ណារាត្រូវបានដោះលែងឲ្យនៅក្រៅឃុំព្រោះយោងតាមការសិក្សាអង្គហេតុរបស់លោកនាពេលកន្លងមកនេះឃើញថាមិនមែនជារឿងកុបកម្មនោះទីហើយនៅពេលដែលចូលរួមក្នុងថ្ងៃបដកម្មនៃជំនុំជាតិក៏អត់មានទៅប្រះហិង្សាទេហើយនៅក្នុងវីដេអូឃ្លីបដែលខ្ញុំបានសិក្សាក៏អត់មានឃើញបទប្រះហិង្សាមួយណាទេហើយពេលដែលគាត់និយាយនៅទីលានវិជាតិនោះក៏គាត់ហាមគាត់មិនមានហិង្សាជាងហិង្សាកើតឡើងរវាងសន្តិសុខរបស់អាជ្ញាធរជាមួយនឹងបាតុករដែលចូលរួមនោះប៉ុន្តែតឡាកាមកចាប់កាន់គាត់ទៅរួមនៅក្នុងកម្មកម្មនឹងចូលរួមក្នុងក្នុងចលនាកម្មកម្មដែលកម្មកម្មនេះវាជាបណ្ដាមើលធំទៅហើយដែលវាលើសពីការកើតឡើងនៅទីលានជាតិតៃមែនតើទៅកម្មភាពកើតឡើងនៅទីលានជាតិតៃជា
vì cả miền hàng xa bản tay vì mình nên chi hướng có bạc cam thì sắp nạc ca nửa ngày này hạ bởi nhà mình toàn tiền bàn cần lá máu sử dụng bụi phóng sạp tại trở bàn cồng bạc xa chung nên chung rẽ bạc ca rộng xài đào lực biết bạc ca xa lịch ca ní tới ngày bút sắp đà cào ca lực biết bạc ca xa lịch ca ní tùm nông chỉ rộng trang mức chót nửa bái đã cầm phong bọc bọc tổ tuần tờ mốc nửa khốn vị miên rộp sắp hì kìa ca cho cha chấp bạc cho nó thông mấy rưu viên cả nạp bạc bởi chân đã cầm phong ca nằm nạch nâng cả nạp bạc xứng khô chết đã chia cả nạp bạc chúng ta mình toàn bình lĩnh 10% nửa lời xâm rạp bởi thiên phần này sẽ mở nốt nâng chùm nuôi chấp bạc rồi bỏ xâm mạc cùng ca phía thêm nốt ạc hốc lục ni chá rá miền bạc sát thà ca lực phê bạc xa lý ca rồi bỏ tổ la ca cầm phô ni cư tùm nông chỉ ca lực phê đâm bấy rồng trăm mỡ xa nhá bị thân ạc lờ thật ta ai đó lên rưu mùi giang nà đòi lục thá rưu ni cư mân ai nà mà nè bạc cái thá mân mên chỉ rước nữ dụ bái nụ lời เรื่องลูกมีความนาราเนี่ยเชื่อเรื่องโยบายมันอาจจะน่าประกายบานท่าเชื่อเรื่องข้อมาราทีจังทีการเลือกเป็นนี่ยมโยธาบาให้เชื่ออาจจะการเลือกเป็นดับใบรุ่งจำสัญญาปีเมตตาหมอบัวตลาดนักตัดตาเชื่อตลาดการบอกปะดิการเลือกเป็นนี่มันเหมือนเชื่อการเลือกเป็นเราตาจำมือพอสร้างจำมืออะไรนี่คือถ้าจำมือมันเชื่อปี หนักเลยบอกคือท่าตาอยู่รอนใกล้พอมาเลยคือก็มันพอมาเลยโซมันเจียธาลุงเมียสมนาราตะวันจับคลุนกาไปทางไหนจะได้มุ้ยคาไปจิกาชนะปีปอนด์บุญเนื้อบนอมสต็อปมันตีเป็ดอังดวงสังกัดปราทำไมตีมุ้ยคันโดนปิ้งเรจิธนีพนมปิ้งดาวจับวิบัตดักน้อมกบกรรมเนื้อสปีเนียกบายตีเลียนโปรเจตไตเนื้อทางไหนจะได้ปั้มคายกระดาคนลองตือกู้รำลักพงในท้ากล่าวเปรียบปฏิกาหังสะเนื้อสปีเนีย กบายตีเลียนโปรเจตไตการปิดทางไหนจะได้ปั้มคายกระดาชนะปีปอนด์บุญดำนางเรียรบกันหน้าปะสังกูจิตมวยจำนวนตะบันจับครุ้นนั่งบรรจุนตะการเปรย์ซอแต่ตะบันดอกเลงเวงบรรทบปีกเกตปรุงปิ้งนโยบายทั้งไอตีมาไปปีกกระดาเรียงกันหน้าปะสังกูจิตนั่งกันหน้าปะประจุนการมือเจียนวิมีนประสเพียอากาเจียงประมองดาวกันหน้าปะสังกูจิตจุลพร้อมเชิญเชิงดาวโจสพีขยมปัญญาปุลวัตจุขมายปกเคพีอ๋อทเวสเกเรกาปีเรจิธนีพนมปิ้ง บางทีมาพบบางทีไม่ความมีสักแต่การในร้านไม่เคยมีความประเสริฐต้องตุ้ยปรมินปุษดาในโลกนี้ยังเติบโตบานตามอัศดับเราไปนี้จับตาปนัยโลกนี้ต้องพบได้จิตมาพบใต้ชีวิตกรงบัตรรับปริพันธ์ยาสารพัดอะไร เนตีตุสนะเนื่องมาเตะผู้รอดขมายโลกในนิยงสนามเจตีเมตรัยมนุษย์บัตรบรรจบในกรรมทิพย์ทรายหรือบอพิชุกไม้ป๊อกส้มมันเจอโลกในนิยงหมกตามอัศนับในเนตีตุสนามเตะผู้รอดขมายปีปฏิบารังได้มีโลกสวรรค์ที่สะสู้ดังดาวตะกันโลกวานจะนะเจียปเจียผู้รอดขมายรูนเนอร์ปฏิบารังจงวิ่งปฏิบัติแสดงปีสมัตกรรมในขณะกรรมาธิการจิตเรียบจำการบอชนาทไม จะทัตตาเนตีตุสนามเตปรัตไมคังเลอร์มีนคลำซาอย่างนั้นโน้ดโดยใช้ส่งมันเจอลงในนี้ยังหมกตามอัสดับโดยต่อเติมบาทพิมบาลสวรรค์ที่ส่งจมเรียบสู้ประยมบันเนสดับจุกมาโป้แตงขนงดังไกลประเทศแตงอ้อจิตติกรุปรอบอ่านบาทสำหรับกิจสนุนดังดาวในทางไหนนี่จุกมาโป้หนึ่งเลือกยกในประเทศบอลสมัติกรรมในคณะกรรมการจิตเรียบจำกาบอชนาทไม่บาทสำหรับวิคัมบันเด แต่บานโจมกทุกกาเบาไซน์ในประเทศบอลบอยยิงคือโลกวัจนะบานโลกวัจนะคือเจี๊ยโพรดขมายรุนในประเทศบารังมุนหนึ่งสู่ดังดาวจุ่มบนประเทศมาคังเลยบาดเจี๊ยนบ้องโซมจุ่มเรียบซัวโลกวัจนะบานบาดเจี๊ยนโซมจุ่มเรียบซัวลูกสมานฤทธิ์ให้นุ่งกันก่อโซมจุ่มเรียบซัวมัดเนี่ยสนับจุ่มมาโปรถึงอ้อเคลียได้บาดโลกวัจนะยังดังให้ทาประจีประคมายกราวติกะบอชนาท
ប្រជាជនកម្ពុជានិងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺបានព្រមព្រៀងគ្នានៅលើចំណុចទាំង15មុននឹងសួរដេញដោលថាតើការព្រមព្រៀងគ្នារវាងគណៈបកទាំងពីរនេះអាចនឹងទទួលបាននៅផលប្រយោជន៍យ៉ាងណាជូនជាតិនៅថ្ងៃខាងមុខនោះជាដំបូងចង់ឲ្យលោកមេជនៈជួយបញ្ចូលនេះថាតើមានលក្ខខណ្ឌចាំបាច់គ្រប់គ្រាន់យ៉ាងណាទៅសម្រាប់ធានាឲ្យមានការបោះឆ្នោតសេរីនិងយុត្តិធម៌នោះបាទ បាទមជ្ឈមោះពីសំណួរជាមួយនេះលក្ខខណ្ឌចាំបាច់និងគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ធានាឲ្យមានការបោះឆ្នោតសេរីនិងត្រឹមត្រូវបាទធម្មតាប្រទេសកម្ពុជាយើងអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលយើងយល់ព្រមដែលភាគីកម្ពុជាទាំងអស់ក្រោយពីមានចំនួនគ្នាយល់ព្រមថានឹងកសាងប្រទេសកម្ពុជាតាមបែបបទប្រជាធិបតេយ្យសេរីហូបបាទ អរគុណយុប្រមដូច្នេះនៅក្នុងការអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យត្រូវផ្ដើមចេញពីការបោះឆ្នោតមួយហើយការបោះឆ្នោតសកលគេហៅថាបោះឆ្នោតសកលគឺបោះឆ្នោតដោយប្រជាពលរដ្ឋជ្រើសរើសតំណាងរបស់ខ្លួនដូច្នេះការបោះឆ្នោតនោះដើម្បីជាចំណុចផ្ដើមធំបំផុតដូច្នេះត្រូវតែធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យមានសេរីហើយនិងឲ្យមានយុត្តិធម៌ដូច្នេះនៅការសំខាន់របស់ការធានា การถวายยังไม่เอาเมียนยุติธรรมนองการบอชนาวนั้นยืนตรึงเป็นเมียนและการจับบัตรนั้นก็กรอนใบอย่างติดบังพอดใบได้ขยมบานที่พร้อมฉลาดดอกหอยเลยยังรอปีจำนวนคลังมาจำนวนซอยจำนวนตีมวยคือกาตากองตัวกองกำลังประดับอาวุธกองกำลังประดับอาวุธนั้นตรึงเนื้ออภิเกตมาในท่ากองกำลังประดับอาวุธมันแมนเจียอุปกรณ์บอก เนี่ยระบบคณะปะได้โชว์ชั่วโมงขนงการบอชนาวนั่งเตะยึดดังไงก็มาในท้ากองกำลังประดับอาวุธจีดนั่งจีกองกำลังลำบุตรบอชไปจีปรัตมาจ้าชนาวสำหรับกาปีพอลประโยชน์ไปจีปรัตขมายแต่ออกเหนียมันแมนจีอุปกรณ์บอชกรมนามุ้ยในขนงจีวิเศษกรมนโยบายกรมคณะปะนโยบายได้โจรวมโชว์ชั่วโมงเพื่อจีไปกับจุน ឲ្យគេបើឲ្យម្ចាស់ឆ្នោតបោះឆ្នោតឲ្យបានអានឹងត្រូវអភិក្រិតដាច់ខាតពីមួយទៅតែគោរពឲ្យបានទី2គឺប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយមានទាំងវិទ្យុមានទាំងទូរទស្សន៍មានទាំងកាសែតទស្សនាវដ្ដីអ្វីៗទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវឯករាជ្យបាទបើមិនឯករាជ្យក៏ត្រូវតែចែកពេលវេលានិងសិទ្ធិក្នុងការប្រើប្រាស់ផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានដើម្បីផលប្រយោជន៍នយោបាយនឹងឲ្យស្មើស្មើគ្នាគ្រប់គណៈបក นโยบายได้โจชมุโจรวมจีไปกระจุนโชชมุไอมาจากชนบทชนบทเตอร์ไอสมาร์สมาร์คเนียต่อหน้ามือของอ้อยเมียนกาคอของอ้อยเมียนกาอายุติทอในขนงกาปราบปรามประพันธ์สอบสายหนึ่งมาตีใบไอเรื่องในยืนหายคือคณะกรรมการเตรียมจำการบทชนบทคือหรือก็หามยังที่คณะกรรมการจิตเตรียมจำการบทชนบทคือจีคณะกรรมการมวยได้เตอร์ไตอภิกรัตขมายืนกี่หายทางจีกัดขโกโจบอนั่งมา ដាច់ខាត់ត្រូវតែអភិក្រិតដោយកងតបចឹងដោយកងតបប្រដាប់អាវុធចឹងដូច្នេះយើងត្រូវរកវិធីយ៉ាងម៉េចឲ្យកោជបនឹងឯករាជ្យអភិក្រិតហើយយើងដឹងហើយដើម្បីឲ្យឯករាជ្យតតែអ្នកបង្កើតនឹងឯករាជ្យបាទធៀបដើមរបស់កោជបនឹងត្រូវឯករាជ្យពីព្រោះកោជបបង្កើតប្រមូលផ្ដុំឡើងពីមនុស្សពីអ្នកបច្ចេកទេសជាខ្មែរយើងបាទដូច្នេះត្រូវតែជាមនុស្សដែលគេជ្រើសរើសចេញពី มาจะทานมุ้ยได้เหมือนแมนกันนักปั่นอยู่บ่ายได้เตยโชว์ชั่วโมงบอชนาวบ่าโดยยิงเลงได้ขยมซานเย่ยังเลงเลงเคลาจังบัดกรมเนี่ยตอดมาหมักคางปอกคิวหมักคางปอกกระห้องตอดมาหรือก็กรมจมเรือจีดปฏิกรรมปีเจียจมวยตอดจมวยปฏิเลี้ยวกีอันโยอับบิดกันนักกรรมการเสียงใบน้ำลายเลือกาประกวดนังหลับพอประกวดนัง มาเอาปีปฏิกรรมปีเจียนปฏิเลี้ยวที่กิโยปฏิเสงนามุติมันแม่นปุ่นนั้นได้กินเนี่ยรีบจำใบดำลายเลือดละตะพอลในการประกวดมันอย่างนั้นไม่ในขนมโกโจบอลนั้นก็จังนะโกโจบอลเรียบบานโดยที่อาบิดจังบาดในขนมการประกวดจังไรโดยเช่นตัวเชื่อเรื่องยกมนุษย์ปีมาชะทานเสงปีเนี่ยได้โจลโชชมุเอาที่บอชนะพอยมาเสงมันคือมันแม่นขณะปั่นอยู่ใบเย่จำก็คือมาจากชนะ ត្រូវរៀបចំគណៈកម្មាធិការនឹងខ្លួនឯងណារឺក៏អង្គការសង្គមស៊ីវិលដែលมันមានលក្ខណៈជានយោបាយនឹងរៀបចំកោជបនឹងបាទឥឡូវយើងមើលប្រទេសគេប្រទេសគេជាធិបតេយ្យគេមានបញ្ហានឹងកោជបនឹងយើងណាអត់មានទេគេមើលប្រទេសបារាំងចោះណាតើមានគណៈបកនយោបាយរៀបចំគណៈកម្មការរៀបការគណៈកម្មការរៀបចំបោះឆ្នោតទេ
ở miền này cứ nẹt phum nẹt khom kia nó thưa bớt cứ mà chắc chắn nào nó cứ kia riệp chậm mà nơi sờ la riêng môi môi kia thưa chỉ mình đổi bao chọn cái để giải bao chọn nó cứ nẹt phum khom nó miền tẹt tông nó nẹt nó vô bài chặt chay như riêng mình thế cứ mê phum mê khom rứ cọ áp hi bao sọc nó chỉ nẹt riệp chậm chặt chay ai phum khom nó kia thưa rằng mấy ở miền tẹt tông nó nẹt nó vô bài đắt sài được mình thế ở miền thế chỉ bắp miền chay nó còn thầm nôn hài cái riệp chậm nó cứ mình mê nẹt vô bài đã thì miễn trai trong dụng hỏi ở miền tây hà nội lấy dương mưa bát tham mình mưa tiền bát lang dương mưa sùng cung khăm ai pi sùng cung pi đa đang pi tu sửa vót pi sai sập sập học sập chặt sập đã bác cho nó cầm miến đấy chẳng nói mình đang miền tây hà chẳng nữa khăm ai những thứ ban đã thọp ta tây hà việt trong bác cho nó từ giờ đây nâng dục thì thọp ban ta đã cho nó mà còn phẩm buồn rồi sai sập phẩm bùi dương bác cho nó được thôi mà cái là bác phải chia thập tay cho bác cho nó tức hơn chăng mà cứ chạy sản ánh ra lắng cho nó mà bọn bồn bồn rồi xài bồn bồn ấy cứ bác cho nó chẳng cứ như thế này dù thì thoát cứ miên cả đồ phản chẳng mẹ mà hơi dương thư bàn ta mau phía vậy cái này là hai đấy bàn cô cho bò cả nụng ai thật riết cô cho bò là những mình ai thật riết bàn vì vô này riết chóm nóng phụ bị ọt miên nè bà tế nóng ai thật riết sạp thôi bà tế cam bà chia cho nó nóng ai thật riết ọt miên bò tế nà nơi thằng cao cho nó riết chóm cao bác cho nó khám ai luôn ai hay chỉ bị xác những chế riết chóm làm trời bỏ dưỡng đói mình làm yên thì mình cắn thì bố nẹ nà chốt có chỉ khám ai và ớt miễn bẩm ra bỏ tê đi đó là lời khói cho nằm mà bọn tổng bố nói bỏ cho nó lực tí mùi cho nằm mà bọn tổng bố nói cả sự bay màu khói mà đó là lời nó yên khơi chứ các bỏ cho nó mình mến được và chốt khám ai ná và xên khói bị cả nạ phạm bà chia chôn cam bà chia anh ấn kháng đài mê đài bà ca mê đài nẹ bà ca cả nạ phạm bà chia chôn cam bà chia nó kìm sọc chất đấy mà vì phụ nẹp bạc cả nạ bạc bị chia chun Campuchia nó mình men khăm ai đấy cứ phụ Hà Nội phụ Yun Hà Nội bạc cả nè từ chỗ này bà cho cả nạ bạc xây tiếp khi khai cho cả nạ bạc khăm ai tới lên bầm ra phò bà giàu ở Hà Nội Yun thế đấy như vậy từ chỗ này bạn cô cho bón nó mình ai kể gì thế lấy nó kia nè rồi cái con mất nơi là mình ai kể gì hay cô cho bón nó khi nhau mình chọn là dễ đôi khi mà xa chuẩn bị làm lục sau bàn đời thế khi nhau mình chọn dễ thì phụ với chỉ là bài mình men cả ta mui nó đai sầm rách đã chỉ cả ta cầm nót thả cả bỏ chân nót nâng sẽ lấy hay nâng trầm trời tê bị miên cả ta pi khẳng lư đại nhưng bây giờ rõ nâng bị thông chứ nâng thiết ai dương nhà này dụ bài dương khang cả nạ tạ phải sáng có ở đây vậy sao có đây vậy pi nâng còn vậy tại mũi trong khói cứ co cho bò nâng bị pro còn đâm thả pi nâng còn thừa cả thì còn giang khẩn sông bàn tập quan sập sai mũi sự thàn ni bị trụ tu tu mũi phần nâng ngay sống nâng sông pi ở nhà thô rồi bỏ cả nạ tạ phải chôn tiếp tại hiện vậy ai đẹp ta cái đỏ trên bên từ phố kia này áo cái miên sệt đỏ rồi sao dừng mưa thế? Cái con top con ở đây gì sao? Con top con cầm lăng bật bột, con ăn gì? Nãy tiêm ti ấy, nơi khi nó rạ thọ mình luôn mi chay cho mặt á, bật con top mình men thật nơi cào mình chia ca rồi bỏ rạ thay bao, dừng ăn tới khi nông miệt tra thì cầm ăn nhưng nông miệt mưa tới khơi nhá mà, tam khi nhom đắng, nhom khơi cho ra đòn hơi, con top cứ đem hàng sắt chỉ ạ kẹ mình chia ca này con vô tập bột khăn bật bột mình, đấy, mấy cò mình ăn được một chân tới tam mà rạ thầm luôn thử, hạt ấy ơi cái nạn tạm dụ bái chỉ nè càng còn toàn chẳng nhưng tha cái nạn tạm dụ bái thì tha rót thay ba rót thay ba nó mình cái nạn tạm dụ bái cho chế nào nó mình đôi chân kia đôi chân còn toàn mình men chỉ ôp có rồi bỏ nè càng làm nát dụ bái lại nâng thời chạm cho ba ở dương cái nạn tạm dụ bái đừng óc cho luôn không nó ăn gì lớn nó kinh gì pi nè cái sờ sờ nó tức kinh gì ta đừng coi cho bom mũi ở dương cái nòng này tạm thức đôi chân này dương pin nứt khơi nhé bong ôn bị chia bờ rót khăm ai mà chắc chế nào sôm mưa cho ba ta lẽ khăn ở vậy cơ đam bây bỏ chân áo nâng miên tiếp xe rấy hay nâng chút thịt thoa thì mẹ bóng bố này dương chóng bán nó bố dương chóng chia biến cá ẩm tư hương xa nâng ca bằng hồ chiếc bán chỉ dương chơi riêng trước đồng nọc xài này dấu bái hay bà đà ẩm chánh bí ca bỏ chân áo trầm trâu bố ẩm tư dương thịt thoa nâng hái đại bọc bạc ẩm tư hương xa ta mình miên ẩm tư ta mình miên dương thịt thoa biên nó mà cát ẩm tư hương xa thân nam rồi bỏ bọc bạc ẩm tư ẩm tư hương xa nâng cứ ẩm tư dương thịt thoa hãy bởi nôm khi nên nơi ta xa prung bởi ạ dụ thịt thóa vì nôm ái cài phòl mốc bởi hăng xa lại nâng ai đầy dịnh từng ọc nế trở nên dễ chở bạc mà hăng xa mình ai cài nghi nghi bán thì lực cực nà mà mình miến bởi ạ dụ thịt thóa ta trăm trở cơ rụp chở bạc từng ọc nế tới bắt miến hăng xa ai cài thịt vì chân này hãy kê nôm khám ai dương tiền phía kì tiền đọc bằng bấy nơi khăn nông xa lệ sật tì cồng tà rì nâng bàn mù mọt khỉa dù thà dương chúc bánh chúc sân kìa chúc chúc bia khỉa chúc chúc bánh khỉa chúc ấy tỏ bánh chọc tầm nâng
đọc sài kia tam nội dụ bài đọc sài tam nội dụ bài nó cứ đọc sài nói cả bọn chân nào nó cứ ác hàng xa cứ sờ kia đập bay rúp rúm chết chỉ mũi kia còn sáng tật tê rồi cho nên tới tại miền cả bọn chân nào mũi trầm trầy vô thì thua ở đà nẵng kia bình lộc đã bỏ vì hái cứ dương mình ác tha việc bạn này tha việc ở miền tập thốt ấy đây miệt cà pi ở tê nó miền sài tây là phía miền miền sơn lệ phía tây tê tê bạn bây giờ bạn cơ rộp cái giờ dự thi thoa cơ rộp sẽ lấy phía cơ rộp phía trầm trơ bạn ní chỉ chấm mấy tim môi bạn đây chấm xong mình chọn trầm ní bạn ở con lục văn chân á tầm rạp cà bọ sài nơi และคันจับไม้หนึ่งกรุบกรอนสำหรับธนีออยเมียงกาบอชนาวสไรหนึ่งจุดติดทอบ้านทางยิมจังจุ่มเรียบโลกวัยจันทร์ติดทาในขนมดอกปราณจุ่นน้อยได้ขณะปัตติงปีบานถือกาโปร่งเปลี่ยนคณีดับไม่เป็นจับพิบตัวเฉพาะในกาบังการขณะกรรมการจีริจจอมกาบอชนาวทำไมนึกในขนมนู้ยังคืนทาบานอาณาญาติออยกำลังปราบบุตรมีดุจเชียร์อยู่ที่บริษัทไปอเมริกันคือมีนสุดโฆษณาออยขณะปะนโยบาย มูเทียนนู้คือบานดัตโตปัญญาตัดดอกบกโกหรือสังคมสิบวันนะได้ถูกการริคุนตัดดอกเจ็ดสามมวยไอ้จำนวนมูเทียนนั้นได้พยายามเมียนการจับรามนั้นคือบาดเพลย์เอาท่าเป็นเป็นมหาสัตว์ก็หายประชุมโจประชุมสุพีเลือกดีมวยกลายเป็นการบอชนาทหกสิบไงนั้นโดยเฉพาะสมาชิกสุพีได้จับบอชนาทถึงอ๋อแต่โจแต่โจประชุมสุพีคือมันเมียนการทุบเปียกให้การต่อติดต่อเพราะฉะนั้นบาดเมียนสมาชิกตำแหน่งเรียนนามมวยทุบเปียกให้การเกินนั้นต่อก็ไอ้สุพีนั้นแต่เอาไอ้ขณะปะเสียงไอ้สำหรับ
đại kế yul prom kia sros rup kia bằng cá cô cho bọt thay cá bị chum rồi biến cân nặng cam cá bị chạy cái tê khăn ông cá rìp chậm chậm bạc bọt cho nó thay nữa kế ban bị chum chỉ chú yu khai mà hơi mà hơi dương lư khla mình lư khla hành chẳng hơi kế ban mình chóp trắm chum nuốt thân nặng cầm pool nơi thằng ai tìm phải bấm bay khai cầm phe nó cứ chóp đôi cá cầm nón bên cái tham mình ơi hú pi khai cầm phe nó nghe cái là bàn xem nhạc men xem lát nhạc to cái là hó nơi ngay trong mỏng phớt nơi khai cầm phe nó cứ ngay tìm phải bấm bay bàn xem lát men có vật tái khâm xa nơi khăn nông cá xem lát nắng cái ở toàn pháp dương chỉ phải cá thả nhạc mai tê có rõn tại dương đăng khla khla tam rồi dạ phía khi cả nạ bạc và chỉ chôn cam và chia cứ lục bình chân để bàn dây bạc chấm nói đề lục xong bàn được thi bạc nhầm bánh nâng hay chấm nói ổn nâng hái có rõn tại bàn bay buôn chấm nói nơi khăn ông chấm nói chân nơi khăn ông bị tra chỉ chân là miền kia này dây là miền đại kê riêng chóng thư nâng nhưng ổn đăng thề tại cô ấy có xâm quá rương thật tha rương rương chấm nói đề lục xong bàn được thi được là những khơi nháy ca khô xa nạ bó chân áo và thay chấm nôn sắp phía lang một phần phải pram ok anh ấy chia bầm nong rồi bỏ chấm bầm nong phát thanh rồi bỏ nạp bạc sừng cua chiết về mình coi thế là pi rồi ấy đã được phù về để mình nuôi cá chấm nôn chả ấy tại riêng nè chút tiền cá bao chân áo nè kê bắt thoi nơi sau mà phải mùi thay mà phải mùi thay nữa kê áo hai cái buôn tại buôn đong nè bạn này thả buôn thay đấy còn phải mùi thay cái pi buôn thay nữa cứ khô sơn nơi khăn nong tì sạ cả ở miền tranh đá hai từ nà tê nơi tam cả lại mà nên nơi mà cả lại cứ có riệp chòm ấy cả lại muối ấy chân nơi khăn nong cả lại muối ở miền hai ở miền ấy bạn vì khó vì muốn đại thì ao sam sập ngay nhưng hai ban được sam sập ngay anh đang mùi mùi tiết riêng cái anh nhá ao con cầm lá cả đạp vào bút rứ có khang nè các mình trai khang tờ lá ca khang bọn vô thịt thoa nữa cho ruộng khô sơn áo bao chân áo đài bạn ấy thá cái cho không nâng cọc tái cái ai sân thán phơi cả bọc kê bạn ấy thá bờ
chỉ còn còn năm là vốn chỉ bị thể hiện bị lý ấy những tài sản bị sụp lụt bạn chỉ là cá chỉ sụp sụp lụt mà cho rúm không sao mà cho nào là những đằng ấy thà còn cầm năng bắt đầu bảo vốn từ là cá ấy những bọn ai kia thì hai nữa những gì vậy được chứ vụ cầm năng ở những chả ăn tai chia nè còn trò còn nào bạn tôi chỉ chuẩn cảm bị chia bạn hãy cho mà rúm không sao mà cho nó nhưng mà đằng khác kia niệm nói bằng cái thui chẳng phải để thong mà na nó cái nhầm đằng đó bà cái thuyền trắng cho bà cái ngày cô sơn nam ở trên nam nó ở miền con cầm lăng bà đạp vào bút đấy nơi sau là gì vừa ở hết bị phụ quạt máu cô sơn nam ở trên nam đó bởi cái máu tụng ở cái miền sud máu tụng ở đó nên là cà phê sắm sọc ấy thử mật đấy rồi mỗi cái kia tha cho rúm cô sơn nam ở trên nam nó cái ai chẳng than men cái ấp bẹ mật đã sạc ấy dù sạc ấp bẹ thằng sạc gì cho mật bẹ ai chẳng than thì nó sạc còn người ta à vốn kia mình ăn miên dễ vậy nè bạn à vốn để bỏ còn nằm đào vốn nước bạn kia vô màu bàn đấy cầm đằng nhụm đằng đá ta ta ăn dễ cần tạm tạ cả vị chia gạo miên hàm thì bạn nó cần ăn chục bạc mình đằng kia thứ ấy tiếp kia thứ sầm mát kia thứ kia hai thứ sẽ khá sả lá nữa kia ai cài trai bị bịch là cầm đằng kia nhụm đằng ấy còn người ta tạm thì dùng đằng miên chúng nói chuyện để qua rừng thốt thấy bạn hơi chúng nói mùi tiết bẹ bòn đằng cá tít tiền ការតិចទៀនគណៈបានយោបាយក្នុងពេលឃោសនាបោះឆ្នោតបាទរីពីមុនមកយើងធ្វើការនឹងការតិចទៀនដូចខ្ញុំនិយាយហើយការតិចទៀនជាລະបបមួយល្អសម្រាប់កែជាពិសេសនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងបាទអត់មានការតិចទៀនអត់មានការជឿនលឿនបាទហើយសង្គមអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលអង្គការសង្គមស៊ីវិលអីហ្នឹងគេដឹងស្អាតហ្នឹងគេការងារទុននីតិរបស់គេគឺអញ្ចឹងគឺកិច្ចការរបស់គេគឺការរបាយការណ៍តិចទៀនកែលម្អបានន័យថាជួយកែជួយសម្រួលជួយស្ទួយនិងជួយផ្ដល់ចំណេះដឹងដល់គណៈបញ្ញោបាយនិយាយចំជួយរដ្ឋាភិបាលជួយអីហ្នឹងដល់ហាមមិនឲ្យគេជួយអញ្ចឹងហើយតើគេធ្វើអីគណៈអង្គការសង្គមស៊ីវិលហ្នឹងមានការងារធ្វើទៀតពេលហ្នឹងគួយបើកប្រាក់ខែចាយលេងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងហ្នឹងវាបាត់ទូនីតិមួយបាត់ហើយវាទៅជាបាត់តុល្យភាពដូច្នេះនឹងវាចូលការបំបិតសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិមួយធ្ងន់ធ្ងរមែនតើបាទនឹងជាជំហានមួយឈានទៅរករបបប្រជាការកាន់តែខ្លាំងណាគេហាមទាំងបុគ្គលហាមទាំងអង្គការមិនឲ្យតិចទៀនឬក៏វាយប្រហារឬក៏ថាប្រមាថដល់គណៈបកនយោបាយបាទរឿងគណៈបកនយោបាយពាក្យថានយោបាយនៅប្រទេសណាក៏មានការតិចទៀនចឹងហើយតិចទៀនខ្លាំងខ្លាំងទៀតមិនមែនតិចទៀនតិចតួចទេពីព្រោះយើងជាបុគ្គលសាធារណៈអ្នកនយោបាយប្រធានគណៈបកអីដើមនឹងឬក៏តំណាងរាជអីនឹងបាទគេបុគ្គលសាធារណៈយើងចាយលុយរបស់ប្រជាពលរដ្ឋណាប្រាក់ខែរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងបំជាអ្នកបម្រើរបស់ប្រជាពលរដ្ឋហើយមិនអោយប្រជាពលរដ្ឋនឹងតិចទៀនស្ដេចឲ្យយើងមិនបានបាទបើអញ្ចឹងតើយើងឈប់ធ្វើអ្នកនយោបាយយើងទៅធ្វើប្រជាពលរដ្ឋវិញម្ដងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឡើងមកជំនួសកន្លែងយើងមើលគេបានសិទ្ធិយើងតិចទៀនអានឹងហើយប្រជាធិបតេយ្យបាទនឹងតាមទស្សនៈរបស់ខ្ញុំចំពោះរឿងនោះហើយរឿងមួយដែលរន្ធត់ជាងនឹងទៅទៀតដែលលោកសវណ្ណធីថាគេអត់ឲ្យយើងមិនមែនថាតិចទៀនលើគណៈបកទេយើងនិយាយមានលក្ខណៈប៉ះពាល់ទៅនឹងជនបរទេសអីជាដើមហ្នឹងគេថាយើងលើអោនអានឹងយើងនឹងនិយាយបញ្ហាហ្នឹងមួយប្រធានបទមួយធំចំពោះការពាក្យថារឿងអានពុទ្ធសាសន៍អីជាដើមការប្រើពាក្យហៅគេមិនតាមបំណងរបស់គេជាដើមអីអានឹងទៅជាមានទោសដែរអានឹងជាលក្ខណៈមួយដែលប៉ះពាល់ដល់អធិបតេយ្យប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់ម្ចាស់របស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងជាម្ចាស់ស្រុកបាទឬនឹងយើងនិយាយគ្នាកាយក្រោយចំពោះការរើអានពុះសាសនឹងយើងនិយាយប្រធានបទមួយដ៏ធំនៅថ្ងៃក្រោយដើម្បីបញ្ជូលប្រជាពលរដ្ឋយើងឲ្យយល់ថាអ្វីទៅរើអានពុះសាសឲ្យខ្មែរយើងមានរើអានពុះសាសទេនឹងយើងនិយាយហើយចំណុចមួយទៀតនៅក្នុងក្រុមសារនឹងដែរក៏យើងគួរតែយកមកនិយាយដែរគឺនៅពេលបោះឆ្នោតហើយប្រកាសលទ្ធផលហើយបាទសម្រាប់លទ្ធផលចេញហើយគណៈបញ្ញោបាយតំណាងរាស្ត្រឬក៏សមាជិកដែលទទួលបានអាសនៈនៅក្នុងរដ្ឋសភាហ្នឹងត្រូវតែគោរពតាមការអដិការកោះហៅរបស់ព្រះមហាក្សត្រដើម្បីឲ្យចូលប្រជុំសភាដំបូងក្នុងរយៈពេល60ថ្ងៃនឹងអត់ឲ្យហួសដូចកាលពីឆ្នាំ2013រហូតជិតមួយឆ្នាំមិនចូលចឹងពីព្រោះធ្វើឲ្យយើងណែមានមតិមហាជនច្រើនណាស់តិចទៀតនឹងថារំលោភរដ្ឋធម្មនុញ្ញដូចខ្ញុំនិយាយហើយណារំល
lộp là thả thông nơi nhờ cầm tay kê nôn kia chè thả sọp chạp sọp rạp nó tạm bất khó là thả thông nơi nhờ. Anh nên dụ bài nâng kê đi luôn kê đấy, nâng kê đô cho bạp nâng chẳng tới. Bà miên ca có hai phi bà mạng sát ai chô, bà chung giật thiên tầm bốn, nơi khăn ông chân lo học sập ngay nâng, nẹ nà mình chô, nẹ nâng bạc asana. Kê dô ai nẹ nà sát chất kê à nâng xe nhận đứa cô chô bò nâng bà xe tư kê. Đó dưng mưu sập bạc phiếp cô chô bò đời kê tha buôn buôn mùi. Nâng kê tha chục chê bò kê bì bù môn mơ sơ tạc kà nạ bạc bà chì chôn phía tràn. Lấy nâng buôn kà nạ bạc sân cửu chiếc buôn kà nạ bạc bà chì chôn Campuchia. Nâng khá nhóm dây khó nâng khá nông khó hát nâng mình dây tha nâng trái với bạc được nhóm tha chăng mình mến thử tuôn đi tí ấy kà nạ bạc dù bài chì nạ rư kà nạ cô chô bò thế bì ọt trái thế. Cập đá dưng dây khó nâng khá nông khó ta. Buôn buôn mùi nâng kê sân khâm tha nâng ạp chìa khắc. Mùi nâng thua ai chùm nôn nâng xe. Đàm bay miên ca xâm ra chật tới vì ọt miên ọt bà sạc. Buôn buôn mùi nâng dựng đăng hai vì muốn miên ca chạy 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 là rưỡng bài hà mùi cả đàn nâng hai buôn nâng. Khi tha ta ta buôn nâng để cả nạp bạn dụ bài rưỡng mến cầm tay bài rưỡng hai để nâng chia cho bẹp bọn chùm mùi nâng cả nạp bạn mùi thời lì lèn tranh bí xâm ra chật này cả nạp bạn dụ bài nâng. Ok, lia có một tay mà nước nơi miền chất nâng tải nâng miền bị thi chả nà, xong nơi bị cao nâng miền côn bị bạc chả nà, chẳng buồn rưỡng buồn buồn mùi nâng. Hay, ca xong lại như rước và thiên, hay chẳng nếp mùi nâng cả đáy, mùi cả đá để thưa ở miền bầm buồn nâng, hay nâng ca rước và thiên, có châu bò. Cứ chia xong lại tập hiếp rộ bò, xong lại chất rõ tập hiếp. Nè, bà này ca kê chả rước rước đáy xong lên, thi chả nà lưu lúc nơi khăn ông rõ tập hiếp. Hay dừng đăng hái. Nên khả năng rõ sắp thiên, miền khả nạp bạc bị chế chân học sắp bẩm bấy, miền khả nạp bạc xong cổ chết hà sắp bèm, hãy chụm lấy lời lúc, nhưng đặt nâng cầm mạnh dễ đi. Nâng dừng khơi nha bạc, ọc nìa rương nâng, dừng mưu ọc nìa tới dừng dồn hỏi, nâng nhóm miền dồn bọt và nâng chụm bùa rương nâng bạc. Bạn, lúc bác chân á, bà dừng bị phía mơ tờ lơ đọc trang chân nói đài là nạp bạc tầm pi, chìa bà xác khả nạp bạc xong cổ chết prom priêng nâng, dừng khơi tha cả bọc nào nâng, rồi có đồng nào cả bọc nào nâng vì đa chức vụ tựa đó là bọc ách ca bà ta hơi. Thôi mà đa thế, bảo sân bà miền ca bọc nào mùi đài mân sở rây nâng dự thô miền ca kê mình lòng thật lập nào đấy chẳng. Hay thưa ai cái nạp bạc mùi tiết đài trạc bàn kỳ lụi nâng còn mình dồn prom còn tục bê đầm bây thưa ca cho cha ấy chẳng. Bần tay mình bàn bạc lời còn thưa ca cho cha đấy. Bài chỉ rất bần tăng ai còn nâng trai tài châu bà chung dự phía bảo sân bà phép hai khát có hai. Hay bài nâng ấy bài chia cái nạn bạo sang cưu chiến nó tụt tua do từ mình chẳng đi so bằng chuyện khơi thang cái nạn bạo sang cưu chiến nó có trong đa nông play robot play ca này vậy đây bị chia bớt đây rụng pưng sừng khâm từ lơ cái nạn bạo sang cưu chiến tha châu tây bị chung giật phe thưa ca nó không giật phe đầm bay thưa ca cai play cô chịu bò nằm bên nào là cai play cô chịu bò ban chẳng nơi chín năm bị bò nằm bay này cái nạn bạo nẹp bị chia thập tay nơi chín năm nào nằm bên nào đây cái nạn bạo bị chia thập tay chín năm nào bên lúc bị chia bớt nâng từ tua ban pho bị cho chỉ tràn đào cái ăn vót bọc là thịt chia tập tay đây là khâm từ lời cái nạn bạc sừng cừu chiến năng bản ai xem mắt thì thọ là cái nạn bạc sừng cừu chiến prom từ tua do năng lúc mới khinh tha miên dương chấm nói ở với bạn cái nạn bạc sừng cừu chiến năng vô prom từ tua do cả prom tiền chế bạc là biết đấy bạn mà cái nạn bạc sừng cừu chiến bằng can chấm luôn cái ấy tam cao bất chia phong đó lời cả mọi chuyện là nati pram thay thì mà phải mầm bay cả cái đám pi pòn đập bay năng bạn thì pro cái nạn bạc sừng cừu chiến bạn khosana pram màn bà câu bà ca trap bà chì bà rắp bì cô cam bà châm nách sẽ tà lò lò mà hãy dưỡng đăng thả thư bàn thương bà mê cập tái bà chì bà rắp dưỡng chọp chất khăn rưỡng chì bà sẽ chọp chất khăn mên tên nơi bì khô xa nà bà chân nào khô xa nà rộng xùm lấy chân nào còn xa này thả đô hạ đô nâng miên áp tình ấy từ lùm từ lìa dưỡng người rưỡng nâng có dưỡng nâng đi dây khăn ông bà thiên là bắt mùi cho bà lọa này rừng đô tại cái nhóm bà này dây thiên là bắt nâng cao bị thay chăn tiện tồn được bị đô nâng mà đo hai đô nâng cả nạ bạc sân cổ chết dùl ná để nóm ở bà chìa bà rốt sài đô bà chìa bà rốt cả dùl đài vì bà rốt bà chìa bà rốt nâng ấy chỉ nẹ ruộng nơi tỏ đăng luôn tha luôn chỉ nẹ rộng cổ rư có sốc tục giả bài mình sru lấy quạt chỉ nẹ ruộng nơi tỏ nâng chắc bác chiên nẹn vô bài thiệt hay là mấy bạn kịp chế bộ rõ chẳng đồ vì có ai chọn còn về tình này còn ở rộng cửa bạn còn chẳng đồ nâng đồ chân phí thiệp bạn về tình này nó bảo có nâng tờ rộng phí sọc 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 hay dừng đăng ấy đọc bày bạn sọc sọc dừng thật đồ ấy nó, mình mến đồ ta cô chỗ bò nâng thế hả lấy đồ cô chỗ bò hói cô chỗ bò nâng rất đà cọ chừng một cái đi ọc xung khâm bằng ta nâng đối chân ấy
dương đăng hai lúc đó là siêu xua thả ta mạch ấy gọi là phạm sự cổ chiếc đăng thả trôi tới can tà cổ chiên môn hay bọt trả tiện chỉ bỏ rọt hai nơi thì trôi tiết rương nắng bị tiện tốn từ rương bà nhà phùm sàn dụng bài thì là dương dây tới tận đáy tận đáy tận đáy tận đáy vì phụ nơi bật tế Campuchia nắng nẹ này dụng bài mến thư này dụng bài đảm bấy bị chỉ bỏ rọt tế ca nẹ na lang căn ẩm nái nắng mến mến bị chỉ bỏ rọt thăm ai nắng chỉ nẹ xâm rạch tế khi cả nè do bà chỉ bỏ rọt thăm ai nắng thư chỉ nôi tế rưu cơ chiên thì mất ở nhà thế, cơ bật cực cách thế, đảm bây bao phần cháu mà tệ ổn rã chiên đó. Đã cao ý bị chân năm, mà bọn bố đời cao dẫn môi miên cách bọn tiên xong thì biết thì không hà rì máu nó. Kể thá, kể chui bắt đầu chùm nuôi, khăn ông ca co sang, bà tế Campuchia làng mình chỉ phải xe co sang, xe tư cách đảm bây ở bà tế Campuchia, miên là tập viết co sang, là thị bà chiên thập tay bật bà cọc. Đôi chân này, thở tả thư là thị bà chiên thập tay. Bạn đảm bây chỉ thân nô chùm môi nâng chùm nuôi xe tư cách đo, đo thông, đo chân nâng ca bài phơi vì nơi chỉ cam chỉ muối nâng bớt tê sợi xa sợi nâng chỉ đam là thưa bớt tê cam bớt chỉ thu thiê ba nâng hai cái nâng với chân nâng kia thứ bóp bớt chỉ thập bớt tay khai khai nâng là bảy mươi mốt hay khai khai đạp bay khai khai tới rút to tại cái nắp bạn từng o cái nắp bạn dùng bay từng o nơi bớt tê cam bớt chỉ chui khai khai bạn bị tới rút ba cái nắp bạn bớt trắng kia mình prom chỉ muối nâng cái nắp bạn bớt chỉ chun cái nông ca thưa ác vật là thị bớt chỉ thập tay khai khai thưa tới mày rút bà chàng nó rõ khơi một ạc rõ bát hết phụ à. Ông bơ khó nó mơ tần tích khơi nhé. Cả ảnh đồ vọt là thị bà chí thập khai khai những đăng ta. Nhà nó có đăng này, cái nạ bạ. Bà chàng ta láng thức đăng này, cái nạ bạ bà chàng tội tội có cái đăng đấy mà. Mình mến ta cái nạ bạ xung cố chí thế, mình cái nạ bạ tội tội mình có nói thì là bà chàng. Chứ mùi nâng cái nạ bạ bà chí chôn thơ, ảnh đồ vọt là thị bà chí thập khai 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 nóng cái nền dây ta. Cầm tay, bụ nâng sắp thật chí cơm tội tội. ដល់ក្រុមនយោបាយធំដោយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិប្រពន្ធណានេះដែលនាំគ្នាប្រកបប្រការធ្វើប្រជាពិធដ្ឋឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនឹងបាក់មកគ្រប់តរលហូតដល់ឡើងចំនួនច្រើនលហូតដល់បានកៅអីគេលួចហើយអីហើយនៅសហស្រ្តាមទៀតណាកន្លែងហ្នឹងណាដែលធ្វើដែលគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងគាត់ជាពិសេសគាត់ខ្លាចគាត់ឈ្នះទៅដល់ឈ្នះទៅយើងហ្នឹងតាមទស្សនៈរបស់ខ្ញុំណាគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិឈ្នះ ជាពិសេសគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងមេប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងទាំងពីរនឹងអត់បានរៀបចំខ្លួនសម្រាប់ទៅដឹកនាំប្រទេសផងបាទមុនដំបូងឡើងគាត់សង្ឃឹមតែឡើងតាមខ្សែសឹកអីជាងផងបាទគាត់ស្មានពីចរន្តផាន់ប្រមាណនៅទៅលើចរន្តនៃការងើបឡើងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងខុសដែរបាទគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាក៏ស្មានខុសដែរសិតតែប៉ុន្មានខុសទាំងអស់ហើយគេចំណាយ ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងក៏ចឹងដែរក៏ស្មានខុសដែរទាំងអស់គ្នាសុទ្ធស្មានខុសយើងមិនដឹងថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលដេកដួលសន្លប់លែងខ្វល់អ្វីសោះស្រាប់តែងើបឡើងនៅឆ្នាំ2013យើងមិនដឹងថាស្មានប៉ុណ្ណឹងលោកកឹមសុខាលោកសំរងស៊ីគាត់ភញាក់ព្រឺតែថាលោកហ៊ុនសែនគាត់ភញាក់ដែរភញាក់ព្រឺតអីប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅខែសុខក៏ភញាក់ព្រឺតដែរក៏ប៉ុន្តែយើងភញាក់ព្រឺតអ្នក ពីពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសដែលចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជាមានប្រជាធិបតេយ្យភញាក់ព្រឹតខ្នងនៃអរព្រឹបសបាយរីករាយណាចំណែកឯពួកអ្នកនៅក្នុងអ្នកនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគាត់ភញាក់ព្រឹតភញាក់ដែលភ័យណាដែលព្រួយបារម្ភខ្លាចប្រទេសកម្ពុជាចេញទៅរករបបសេរីពិតប្រកបគាត់ព្រួយអញ្ចឹងខ្លាចអ្នកនយោបាយពជាធិបតេយ្យពិតប្រកបសេរីពិតប្រកបអាចជ្រៀតចូលក្នុងឆាកនយោបាយខ្មែរបានហើយគាត់បាត់ បាទអានឹងការព្រួយបារម្ភហ្នឹងមិនមែនទៅម្លឹងទេការព្រួយបារម្ភតាំងពីសតវត្សទសវត្សទី50មកបាទឆ្នាំ1960 50ជាងមកបាទដល់ឥឡូវព្រួយបារម្ភរហូតអញ្ចឹងហើយបានជាគេខ្លាចគេត្រូវផាត់គេត្រូវកំចាត់អ្នកណាដែលមាននានាការនយោបាយសេរីនឹងឲ្យចេញពីឆាកនយោបាយប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងដូច្នេះគេទៅពង្រឹងគ្នាគេនៅក្នុងហ្នឹងសុទ្ធតែជាគណៈបកនយោបាយធំធំមិនមែនមានពីរមានបីដែលខ្ញុំនិយាយបាទមានគណៈបកហ៊ុនស៊ីពេជ្រមួយទៀតអ
đặt đồng đồng thầm mò bằng mạng đồng đã bay đồng bạn đã bay đồng cứ nâng hay bạn bốn đồng bạn nâng hay tạ vì đồng còn bạn lại đùa bay nâng cứ chẳng bay nâng cứ sầm nhát thế ní sẽ thế là phiền nữa
គេហៅនិរន្តរភាពនិរន្តរភាពនឹងរបស់ប្រទេសកម្ពុជានៅដូចស្ថានភាពរដ្ឋថ្ងៃចឹងបាននៃថាមានព្រះមហាក្សត្រមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីមានអ្វីអ្វីជារដ្ឋអំណាចមួយក្រោមរណបប្រទេសចិននិងប្រទេសយួនតែឯងហ្នឹងឯងដែលគេចង់ចឹងដូច្នេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលជាម្ចាស់ស្រុកម្ចាស់ឆ្នោតនឹងគ្មានវាសនាគ្មានឥទ្ធិពលអ្វីជាអ្នកសម្រេចឬ ជ្រើសរើសរកយកអ្នកដឹកនាំរបស់ខ្លួនទេក្រៅពីបរទីអស់នឹងជាអ្នកជ្រើសរើសឲ្យជំនួសយើងដូច្នេះតែគេជ្រើសរើសឲ្យយើងហើយគេជ្រើសរើសដើម្បីបំរើផលប្រយោជន៍របស់គេប្រជាពលរដ្ឋយើងម្ចាស់ស្រុកនឹងអត់មានផលពិសារជ្រើសរើសខ្លួនឯងទឹកប្រកបដូច្នេះទទួលរងគ្រោះវេទនាគេដេញចេញពីផ្ទះសម្បែងគេយកគេចាប់ដាក់គុកគេវាយធ្វើបាបអញ្ចឹងបាទហើយនៅមានច្រើនជាងនឹងកាន់តែខ្លាំងទៅខ្លាំងទៅអត់ឈប់ទេបាទកាន់តែខ្
để chú dìm trong ở miền ca phát đồ cô cho bò nâng ấy lớn hết bàn mặc đó trong một chọp hơi là lúc mới khơi tha nhẹ quam trô cái nạp bạc sức rút chết bì môn màu nâng để không bỏ cho nó ở cái nạp bạc sức rút chết nâng ta cái miền ca bên chất rì rì nâng chấp bắp thamay đài cái nạp bạc thằng pin nâng bàn prôn phân nương thế bà dương sự kết mười chấp bắp môn nâng cái nạp bạc sức rút chết chô sức phía bếp tăng bì môn chếp xe kỳ bê bỏ cho nó kỳ bê cho anh lạc tập hò máu khó chất ແລະបាអ្នកគ្រប់គ្រងអ្នកបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនាំនេះខកចិត្តទាំងយើងទាំងគេនៅក្នុងស្រុកក្រៅស្រុកបាទទាំងនៅបរទេសខកចិត្តខកចិត្តគឺអ្វីបោះឆ្នោតឈ្នះរូបទឹកព្រុកដីឲ្យមិនបានឈ្នះទៅជាចាញ់ហើយប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនាំគ្នាសន្យាថានឹងរកយុត្តិធម៌មកឲ្យម្ចាស់ឆ្នោតសន្យាដាច់ញាចិត្តមកមិនមែនសន្យាធម្មតាផ្ដាច់ញាចិត្តថារក យករកយុត្តិធម៌ឲ្យម្ចាស់ឆ្នោតបានចូលសភាបាទហើយដល់អញ្ចឹងទៅគាត់និយាយធ្វើមិនបានគាត់បោះបង់ចង់គាត់បោះចង់ចោលគាត់ថាឥឡូវមិនរកយុត្តិធម៌ក៏មិនរកក៏ប៉ុន្តែឲ្យបោះឆ្នោតឡើងវិញមុនអាណត្តិយ៉ាងនោះយើងលឺទៅអស់គ្នាតាមដំណាក់កាលមកខែ២ខែមកខែ២ខែចេះតតអញ្ចឹងមកបើមិនមានបោះឆ្នោតឡើងវិញគឺអត់ចូលសភាទេបាទតសម្រាប់អញ្ចឹងឲ្យបានចូលសភាដល់សូមបោះឆ្នោតឡើងវិញមិនបានគាត់ថាចុងក្រោយបំផុត គាត់ថាសុំឲ្យបានដូកោជបដូកោជបដូកោជបមុនបានចូលសភាក្រោយបាទយើងឃើញដូររហូតដល់ពេលសុំដូកោជបមុនបានចូលសភាក្រោយម្បានគាត់សុកចិត្តអានៅថ្ងៃ22ហ្នឹងគាត់លេងប្រខោនមួយមកគាត់ចេះតែសួរប្រជាពលរដ្ឋធ្វើសមាជមហាជននឹងច្រើនដងហើយបើលោកសវណ្ណសីនៅចាំហ្នឹងសមាជមហាជនសួរមតិប្រជាពលរដ្ឋតើប្រជាពលរដ្ឋសុកចិត្តឲ្យ តំណាងរាជសភាមនេះនឹងចូលសភាទេបើជាពលរដ្ឋឆ្លើយរាល់លើកថាអត់ទេអត់ទេណាឆ្លើយពីរលើកមកអត់ទេដល់តែថ្ងៃចូលសភាគាត់អត់មានធ្វើសមាជសួរសួរប្រជាពលរដ្ឋទេគាត់អត់តំណមកចូលហ្មងបាទសួរថាអីក្នុងនាមជាអ្នកគ្រប់គ្រងតើយើងខកចិត្តទេបោកបោកបញ្ឆោតប្រមាណដងរាប់មើលរាប់តាំងពីទី1មកថារករកយុតិធធម៌ទី2ថាបោះឆ្នោតមុនអាណត្តិទី3ថា ក៏តបបានកោជបអញ្ចូលណាអត់ដល់ទី4ចូលអត់ទាំងកោជបអត់ប្រកាសផងចូលហើយបានគឺកោជបឥឡូវទី5បានកោជបមកខុសចិត្តកោជបនេះអាក្រក់ជាងកោជបពីមុនទៀតណាបើយើងរៀបរាប់ចំណុចចំណុចទាំងប្រមាណយើងដឹងមកក្នុងក្នុងចំណោមទាំង10ចំណុចចុងក្រោយយើងឃើញណាបិទសិទ្ធសេរីភាពអស់លីហើយសួរថាទាំងយើងទាំងគេជាអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិ ដែលជាពលឺតែមួយគត់ចុងក្រោយបំផុតដែលយើងថាចុងក្រោយបំផុតវាអស់មានអ្នកណាទៀតហើយយើងគិតថាអញ្ចឹងណាថាអស់មានអ្នកណាទៀតហើយដែលជាពលឺចុងក្រោយសម្រាប់ឲ្យមានការដោះផ្លាស់ទៅជីវជនស្រេចដោដោដោដោប្រមាណដោឲ្យគាត់នាំប្រជាពលរដ្ឋដោឲ្យគាត់ធ្វើជាផ្លេចអញ្ចឹងហើយគាត់ថាចូលដើម្បីដោកោជបឥឡូវដោកោជបឲ្យកោជបដោមិនមែនដោដើម្បីឲ្យមានក្តីសង្ឃឹមទេដោទៅរត់ទៅអស់សង្ឃឹមឡើយ ចាប់ពីពេលនេះទៅគឺស្លាប់ហើយមែនតើហើយសួរថាមិនឲ្យខកចិត្តមិនតើតើទាំងគេទាំងយើងលោកសវណ្ណទីគិតមើលមើល យើងបើយើងនិយាយរំលឹកអារឿងព្រឹត្តិការណ៍នឹងឡើងវិញដូចខ្ញុំលឹកព្រឹត្តិការណ៍ទាំង4ទាំង5ចុងក្រោយធំធំនឹងយើងឃើញមកខែ២ខែគាត់ដូរផែដូរដូរដូរឆន្ទៈម្ដងមកខែ២ខែគាត់ដូរឆន្ទៈដូរការទៀនទៀនម្ដងប្រងថាចេះប្រងថាចុះហើយសិតតែសតបានការផងមកចុងក្រោយដូរកោជបនឹងហើយចូលទៅមុនហើយបានដូរកោជបក្រោយដូរហើយដូរអត់ត្រូវចិត្តទៀតដូរទៅមើលទៅអត់ចំណេញសោះខាតទាំងអស់ដូច្នេះយើងយល់ថាមកដល់ពេលនេះយើងគួរតែធ្វើសេ
cho tới đạm bay ở vậy cho tới đạm bay ruộng khnhi cọ mót chăn tẹt bạch chi bơ rót khăm ai hãy bờ dương thì giấy ba po từ lơ cả nã pa sông cầu chiết thì giấy miên hết miên pha trầm trơi ngay kí chập liệp po tham nè nâng mau bẩm bay bẩm mã rưng nè nâng cả nã pa bạch chi chốn tinh cả mà ban hơi kí luôn bẩm bay dương bị khăn ông mau chăng sắp đến chăng hay thì giấy chăng mà luôn ai chỉ nè cho xả ca chỉ mui cả nã pa chỉ chôn cả nã pa chào nâng cả hãy đò dương tích tiến nè đệt tới kí tích tiến chào liệp bò kê phliếp, mến kê tích tiên nó ọt hạt thò lấy hạt thò lấy dưỡng riêng rô mến cho ông dây mấy hạt thò lấy xong rung nà. Nẹ nà mình dô hạt thò lấy. Nói dây tà đai xong tà đai mốt là hạt thò lấy tha chô bà chào chô thơ ni, mình ban từ thơ lô thơ, mình ban thơ mình chê chọc. Thơ ni thơ lúc đâu là hốt hát miên ấy cây ca môi nà mà dùm lại cọ. Càng buôn thằng pram lớn nó cứ gọt miên dùm lại cọ. Tui đợi đại tham ọt miên chìa dùm khăn ấy xóa cái chán còn mình thấy thứ đấy. Cứ phụ bà chìa bà rốt mến thấy ca có tư. Tư xây na bậc hai cả nạ cam ca hờ ni hà nô mà xua đấy bạc. Thấy ca đó phá mà. Cứ phụ chết bà bê xa làm mến thế đấy bạc. Rứa nâng, thấy kết mơ. Chẳng mà tha, chả rất lẽ cả nạ rô bó hờ nẹ đất nòm cả nạ bạc xung khô chết nâng. Lầm môm bà chìa bà rốt yếu dù lô chá bà hai bạc. Nè đã nè nè là control nó xôm cùng control ấp mưa hai phần chẳng xôm ở ngược lại bị chà ra nè khá mưa nè là dân cua làm o tai làm o rứ rồi dân tục chấn rứ gần rung trao thì mà đó nhưng kết mưa bị chà ra nè mưa lấy là tập phần trong cái ấp tẩm đâu có cho bó bán có cho bó muối đại dương ấp sẽ gây tục chất mà thay đằng thay chanh mà thay có cho bó thì là tập phần nào nó miên ca đồ phải thì mà bạn lưu vai chính là lấy miên ca lực là vì mà chỉ tham bồ tát mà nó chỉ chào nói tha bộ quan nó non phải như vậy tha thường mày tới bảo về miền là cái nào chấm rơm miền để môi cứ cái nào bạn dùng lục chiết hay bộ quan mình bàn mờ khơi cầm nạp xem tiệt đại là hiền tranh màu to su mà tệ rứa co bạch chang chỉ môi nâng cái nào bạn phải chỉ chuyên cam chiết tiền chăng mình đang thường mấy chăng miền chỉ là quan tro cái nào bạn dùng lục chiết đang tự cả lực lang bẹp nít nâng ta lục bạch chỉ là miền cho bò giang nào đấy bạn nhóm tham bạch chiết bồ tát mai dương tam là dạ ca đại dương chạy chạy kia tràn đòn mà hơi dương ban trap có tràn đòn hơi có cái vô đai riêng là vô bài nơi bất thi cam bất chi cứ chọc hơi ở miền tây đầm nó sài là vô bài nó đầm nó sài là vô bài trong cái mình phát nơi tràn pi pa đập bay đại dương thời thừa ai bán nó là hốt mình nuốt chân máu cho bắt cam đó cái bài mình liên nhé mình đai miền thế dương vậy ở chán á lưu bị phô lô bất chi bồ tát dương là o nó cùng ru là o nó mà bị chia bờ rót dương ngớp hiến á, có bên tai kĩ bao prai dương nè, dụ bài hay xua tha, dương bà dương mình tục chất cái nạp bạc sông cua chết, ao tới tục chất bạc cái nạp bạc nào thì, gót miên bàn hàn dụ bài rứ rướng, nạp bạc dụ bài ao tới chân móc cho bị bên ấy cứ gót miên đầm nó sai cả thì, gót miên đầm gót chân đầm nó sai cả mà nó, cứ gót đầm nó sai rồi bao dương cửa vậy, nông sùng cung mũi đẹp bắt đặt cả, nông sùng cung mũi đang mình cờ rúp cô ca là thịt bị chết tay hay bẹp kê thá cờ rúp bao prà tai dương thay thưa ở vậy ấp miền nẹ na chui với khi nhom để dây tràn đo hai khi nhom bật dối bằng ôn cam tham ai dương tràn đo hai khi miền tây ấn bật rum na khi miền nam mỹ cang bà răng chân rồi cả yun na mà chui tham ai rồi đo tham ai luôn ai thì mà cứ luôn ai nâng cứ tham ai luôn ai chỉ nẹ thưa hai khi miền nẹ là yếu bài tham ai na ai chui dương ban nẹ là yếu bài cái kết phật bảy giáo cả nè bạ hay nâng crom cru sa bạ bu phật bảy giáo bỏ cái liệp sakara lôi đồ la lôi ai đẹp bài anh kê dương mơ mê bạ mòi dương ta còn thà cả nạ bạ bà chia chôn cam bà chia tới vì mê bộ còn lũi hả ta mê bà thiên cả nạ bạ sân khô chiếc nâng ta còn miền liệp sạc rạ tế còn là chia mà hà sạch thay hai rừng nó gõ ngay nâng còn miền ấy khá ta bạ khai còn tầm án còn bàn mò bị nha còn sang phu mà cử còn miền chậm ca mà rích còn miền chậm ca ấy ấy bình nâng rốt hay ta xua tha thứ ấy ไอ้สู้ท่าตามนุษย์ได้มีกรรมสิทธิ์ตรอบทนชราเหมือนลักกี้จ้องไอ้สังคมนักโดได้ปูมิงปูเจาะมิงใจอาจรูอาจริงนั่งให้ได้จีเนี่ยบัดมองได้คลีได้ได้กี้จ้องโดนู่นไปพวกก็อัดมีนเอาไว้ตระการู้อัดมีนเอาไว้สำหรับรู้ที่อันนั้นไอ้ได้กับตระการตระการโดพลังไอ้เกณฑ์เนี่ยมีนผู้มากรื้อมีนเตี้ยสบายรู้ในสู้เกณฑ์มันจ้องโดเท่โดยเฉพาะบ่บองโอนไปจีบรอดมาโรงจำเนี่ยได้มีนจังไปช่วยคือบองโอนโรงจำเสดดอกสนายบัดโรงจำตึอาไปอาไปรวยเตะเราใช้ทเวครูนไอให้เรื่องถัดทเวครูนไอนั่งยืงหนึ่งยี่ไงมุนไอไปจีบรัดยืงพ่อมาดาก็ตรึงเงือบแต่ให้ก็ปัตย์เนี่ยดักน้อมยืงเบา
អ្នកនយោបាយបោកនោះមានឆន្ទៈទីនៅប្រទេសកម្ពុជានោះអ្នកនយោបាយមួយជាសភាវៈអក្រក់សភាវៈបិសាចគឺប្រើអំណាចកម្លាំងបាយទៅវាយតប់ទៅសម្លាប់បាញ់សម្លាប់មកអានោះគេប្រើលើផ្លូវកាយមកគេបង្ក្រាបយើងដោយកម្លាំងបាយដោយលើផ្លូវកាយមករូបកាយមកតែអ្នកនយោបាយមកក្រុមទៀតគេបង្ក្រាបយើងមិនមែនលើផ្លូវកាយទេគេបង្ក្រាបផ្លូវចិត្តយើង เอาយើងលែងមានចិត្តចង់ងើបបះបោទោះបីគេជីកជួនរងគ្រោះមិនឲ្យយើងនៅសងំសងំអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យពួកអាដៃដល់នឹងវាយដូច្នេះបើមនុស្សត្រូវគេបង្ក្រាបផ្លូវចិត្តហើយផ្លូវកាយហើយសួរថាយើងរើចេញរួចទេអាមួយបង្ក្រាបចិត្តយើងកុំឲ្យយើងខឹងទុកឲ្យអាមួយទៀតដៃដល់វាយពីរនាក់សិតតែមនុស្សអក្រក់ទាំងពីរសួរថាយើងតើយើងងើបរួច คณะปะปัจจิจุนกัมพูชานั้นคือคณะปะใบซ้ายเวไว้ตอบยิงเวถือบาปยิงเวนี่ดอกโหดกรรมสิทธิ์เอาไว้ไว้ท้องไปถือบาปรูปกายเอายิงปะปะรู้นั้นคณะปะสกรูจิตลวงโลมยิงกับเอายิงเงือบล้างบาบ้าต่อสู้จมวยนึงอาปุ่นเนี่ยจีจวนเอาแต่บองโอนมาต่อสู้เรื่องใดทีเนื้อเนื้อพนมปิ้งอดโยลุยโยมนายไอติดตัวไอบองโอนตลอดตัววินเตอร์จำเกตตาสไลซ์สันยาพ่อบอกจังเราเต้ ដូច្នេះអត់មានអីរឿងរួចបើអត់មានគណៈបកប្រឆាំងរបៀបអញ្ចឹងពជាពលរដ្ឋយើងងើបរួចបាត់ទៅហើយដូច្នេះទូនីតិរបស់យើងគឺធ្វើអ្វីឲ្យពជាពលរដ្ឋយល់ដូច្នេះយើងនឹងនិយាយបញ្ហានិយាយពីប្រធានបទមួយទៀតដោយលោកស្វាន់ធីបានយាយតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចយើងមានវិធីក៏ប៉ុន្តែតតាពជាពលរដ្ឋយើងយល់ឲ្យច្បាស់ថាអ្នកនយោបាយក្តីបរទេសក្តីបាទអត់មានមកអាចជួយពជាពលរដ្ឋយើងបានទេ ពួកគេរស់នៅស្រួលហើយអាចទៅជួយទេមានតែខ្មែរពជាពលរដ្ឋខ្មែរក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកដែលរស់នៅតាមកម្លាំងសមាជិកវោបានប្រាក់ខែនិងទិញទួយរស់នឹងហើយដែលមើលឃើញការឈឺចាប់របស់ពជាពលរដ្ឋប្រកបគឺប៉ុណ្្នឹងឯងគណៈនឹងដែលយើងពជាពលរដ្ឋយើងត្រូវយល់បាទលោកបញ្ញាអ្នកងាកមកក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីច្បាប់បោះឆ្នោតហ្នឹងតើការធ្វើច្បាប់បែបហ្នឹងហ្នឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសង្ឃឹមថានឹងឈ្នះបានជាគ
chất đầm bay bầm pin chất nẹt quan tro thế bạn mà chả nào thế nẹt bao chả nào ai thế có trong ban tất cả ấy chả ăn phần ai và tha trong ban chừng nẹt tất đặng nom thừa vậy đó ban này tha nom bờ tê cam bờ chi nưng nom bờ chi bồ rập khăm ai nưng chân bia na nị cùng bỏ thế cứ có ăn miên thế chất nưng đôi chân đấy ai ai có trong trong chừng nẹt tất thừa vậy ta có trong tự cực pi tha chả bạn bọn cho nó thầm mấy nâng kịp sẽ có thử ai quạt chạy ấy. Đối chứ này còn lên khó vào hai bản nhà chạp bì bê lý từ thay mốc kịp sẽ nơi cho nam tì bọn đọc lầm bấy đàn dưỡng thở bọn cho nó là nam tì bỏ mũi. Tì bỏ mũi dưỡng thở thăng ta bê nâng cứ chọc sẽ rầy thiếp ấy ấy đại chìa mua là than nơi sẽ thị mà nốt mua là than nơi là thị bì chìa tập tay cứ kế bằng thói ở nơi sẽ ở tích bằng phật mà trai khai bà tê cam bà chìa tư chìa bà tê đạch cá bài mục cả muốn bật một dương vậy tăng bị cho năm cái bay mà đòi lời nó bị bật một lời chạp đã bài thì tích đối cả muốn cho năm cái sẽ bay hai mà vì tôi chẳng bay hai vì pro cho vài là bỏ kia sẽ tập phụ phái ca phụ phái ca phụ công ní phụ đấng à phi vọt bật tế đào gió mù là tháng lưu cá rồng lốp sẽ thị mà nổ vì khó bị phụ sẽ rầy kia à phi vọt bật tế đào gió mù là tháng khổng cá cơ rụp sẽ thị mà nổ à mỗi rồng lốp sẽ thị mà nổ à mỗi cơ rụp sẽ thị xua tha à lấy những chữ lộc dọc sầm pon là mất rứa gọi thành hải tha bị ở trong mệnh tên cái hải chà vai đang chỉ nè được ăn một vót cá một lốp thịt một lốp xua tha à sứt thịt sợi thịt nó bao dương đại kỳ trai anh không chịu bám nó kỳ tục ở dương thiết ở lo kỳ cai làm ó rứa cái một kỳ thừa rất tăng xua chói nè mà xua chói rất tăng thân ta miên sợi thịt là miên cá làm chua nó mà miên cá đồ khác nó mà miên cá bà bá mà đôi chết từ rất bất tăng ở dưới phía nâng đất kia bởi khlang khlang tới xong là tha ở lời nâng kia mình mới là rất bất tăng ở dưới phía bị chứ bác ấy nhưng khớ nhé bê bà tạc cam chú cho nâng mình bật tế chân dỗ ấy mà ôi ra tha bị bao ở nhà thô khám ái nâng dỗ ấy dỗ cập thức bí sto lê mà bà mạng đá dỗ cọp mà xảy ra một thứ ấy nâng bê kê bông bà tạc cam cầm mong ai miên ca đô phát tế chân chú ấy chẳng nâng thì khóc rùm lốp vì miệt tra khá nơi khá nông cảnh bóng tiếng xong thì phía bình thường Paris kia ai thì bật tế hạt thì lấy khay nâng bắt đầu sẽ bị vụt ai bật tế Campuchia thế bà lố bắt ấy bật tế chân thương hiên thương à nâng dựng đăng nơi à lắm hoa mặt đăng đai bật tế chân cầm bông bắt đầu
ឲ្យប្រទេសកម្ពុជារាល់ថ្ងៃនឹងនៅអីខ្លះសិតតែគ្រឿងសាភីវុឌ្ឍសម្រាប់យកមកបង្ក្រាបអ្នកប្រជាធិបតេយ្យអ្នកណាដែលសង្ស័យឬចាញ់ពីរបបកុម្មុយនីស្តនោះមកឃើញអានោះធ្វើដំណើរទៅឯងសួរថាដូចនេះក្តីសង្ឃឹមគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដឹងណាជាពិសេសប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមេបកសង្គ្រោះជាតិគាត់ដឹងណាគាត់ដឹងថានៅអាណត្តិទី 2018 តែគាត់មិនខ្វល់ទេគាត់ខ្វល់រឿងធ្វើមិនប្រកបចិត្តច្បាយគាត់នោះបាទអស់គ្នាបីប៉ះនោះមិនមែនតែមួយទេបីប៉ះនោះទាំងគណៈបកប្រជាជនគណៈបកហ្វុនស៊ីពេជ្រគឺធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជានៅមានស្ថិរភាពចឹងកុំឲ្យមានការរំជើបរំជួលបោកមានបដិវត្តន៍ដីធ្លីនិយាយចំទៅកុំឲ្យមានបដិវត្តន៍ដីធ្លីគឺមិនបាត់អានឹងចឹងបាទលោកវចនៈគណៈកម្មាធិការរៀបចំការបោះឆ្នោតថ្មីនឹងដែលមានចរិតបែបនឹងចឹង តែក៏មិនខ្វល់ទេគាត់ខ្វល់រឿងធ្វើមិនប្រកបចិត្តច្បាស់គាត់នោះបាទអស់គ្នាបីប៉ះនោះមិនមែនតែមួយទេបីប៉ះនោះទាំងគណៈបកហ្វុនស៊ីពេជ្រគឺធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជានៅមានស្ថិរភាពចឹងកុំឲ្យមានការរំជើបរំជួលបោកមានបដិវត្តន៍ដីធ្លីនិយាយចំទៅកុំឲ្យមានបដិវត្តន៍ដីធ្លីគឺមិនបាត់អានឹងចឹងបាទលោកវចនៈគណៈកម្មាធិការរៀបចំការបោះឆ្នោតថ្មីនឹងដែលមានចរិតបែបនឹងចឹង ຕົກឲ្យមានគណៈបកធំធំតែ3ហ្នឹងដែលគេហៅថាមុំចង្ក្រានគណៈបកតូចតូចអ្នកណាខ្មែរណាដែលស្នេហាជាតិចង់ដោះស្រាយចង់ជួយប្រទេសកម្ពុជាចង់រំដោះប្រទេសកម្ពុជាចេញពីនឹមអាណានិគមបរទេសហ្នឹងតាមរយៈដំណោះស្រាយនយោបាយគឺចេញអត់រួចទេគឺគាំងគេអត់ចាអត់រួចទេផលវិបាកនៃការកើកោចោបោះថ្មីនឹងច្បាប់បោះឆ្នោតថ្មីហ្នឹងគឺអញ្ចឹងគឺធូនធ្ងន់ធ្ងរថ្ងៃក្រោយ អត់មានគណៈបកប្រឆាំងពិតប្រកបទេមានតែគណៈបកប្រឆាំងស្របច្បាប់គណៈបកប្រឆាំងស្របច្បាប់គឺជាគណៈបកប្រឆាំងដែលគេរៀបចំឲ្យមានអញ្ចឹងគេជួយទាំងលុយឲ្យទៀតផងគេជួយសម្រួលគ្នាគេឲ្យមានតែគណៈបកប្រឆាំងពិតប្រកបគឺកើតអរុយទេបាទកើតអរុយទេទី1បាទច្បាប់នឹងប៉ុតឹងហើយទៅហើយអត់មាននរណាចូលរួមបានក្រៅពីពីព្រោះច្បាប់នឹងច្បាប់កោជបនឹងអ្នកដែលប្រកាសគឺមានគណៈបកពីរនឹងគេធ្វើសម្រាប់គណៈបកពីរនឹងបាទ 4 4 4 សង្គ្រោះជាតិ4គណៈបកប្រជាជនបាទដូច្នេះអត់មានគណៈបកណាផ្សេងទៀតគណៈបកណាថ្មីក្រោយមកសូមបែរប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយក៏អត់មានផងគេអត់ឲ្យទៀតគេអត់ឲ្យគេគៀបសង្កត់ចឹងហើយចូលរួមឃោសនាបោះឆ្នោតអីគឺយើងឃើញគេទាំងអស់គេរៀបចំទាំងអស់អីនឹងដូច្នេះអ្វីៗយើងរៀបរាប់ពីលើមកយើងឃើញកាន់តែខ្លាំងទៅខ្លាំងទៅដូច្នេះនយោបាយនៅប្រទេសកម្ពុជាលែងជានយោបាយ របស់ខ្មែរម្ចាស់ស្រុកជានយោបាយមួយដែលធ្វើសម្រាប់បម្រើផលប្រយោជន៍មហាប្រទេសចម្បាយរបស់អ្នកនយោបាយអស់នឹងគឺគាត់អញ្ចឹងពីពួកគេធ្វើច្បាប់នេះបង្ការទុកច្បាប់កោជបោះច្បាប់បោះឆ្នោតថ្មីនេះក៏បង្ការទុកក្រែងលោមានគណៈបកណាចេញមកគឺចូលគឺក្នុងទៀកមកគេគេជាប់ចេញអរួចគឺនិយាយចំគឺច្បាប់ បោះឆ្នោតថ្មីនេះក៏សម្រាប់ធានាឲ្យស្ថិរភាពនយោបាយដល់រដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងអញ្ចឹងនៅប្រដៅបានន័យថាកុំឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរនិយាយការផ្លាស់ប្ដូរព្រោះប្រជាពលរដ្ឋយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរអ្នកនយោបាយស្នេហាជាតិផ្សេងទៀតក៏មានដែរមិនមែនអត់ខ្មែរមានអីបោះឆ្នោតជាតិក៏ចេញមិនរួចគេចេញមិនរួចដកឃើញគឺច្បាប់បោះឆ្នោតថ្មីអញ្ចឹងទៀតចេញទៅណារួចគៀងបាត់ហើយមកគេជិបជាប់ទាំងអស់ចេញទៅណាក៏អត់រួ
kể tha sai chụp phẩy bởi dương rứt cả nó tấn bị ai đặt cho mình đăng tha kê miên bà chai kê tê rứt mạch ở đá chứ nhầm đăng ta thò mà lá tam sát cha nông mắt ta thư anh chăng bế vì phố ở vầy hạt cả đau mình mên ấy dụt tật sát ấy buồn chứ mập xám cốc ấy nâng vì khăn ọt miên chẳng lọt bà hào đấy cũng kết chăng khi nhóm lớn ní cơ mà mên tha ở vầy thật là khăn ông tụ thịt thiện dùng nâng ọt ấy bà này tha kê cực rộng dương bán kê chìa mà hàm nát miên
lôi miền cạn miền sập bia vút miền khnhiê chân miền đo mặn nặng bạn nội bài để cái căn chọc từng bay nước tây cam bị chi tiết ắt miền chật lo sự nghiệp dương to và ắt miền chật lo sự nghiệp dương ngược tranh màu thì nâng chỉ cho nó bọc kia thế miền bị tai tại miền chật lo hỏng mền ắt đi được nhầm dây chăng mà mình mền che thật thứ thứ chẳng mà những ai thắc mắc ai chật đong ai nữa sùng bay lục cà lạp co nhầm ăn dây ấy nè qua thà mùa thôn nhị dục nông việt công ta là lốm ấy phải phổ miền tại địa việt cam trai khăn ông phù vị chi chọn cam mà co ao kẹt khai cam mà co tích hai việc bom vô chậm nay ta mình anh nơi ngày nào mới bị cam mà co nông miền cầm hắn nông ngược láng rồi lốm vay rong chạ việc tích đợt cháo hay nông cướp cướp đòi cướp anh là cam mà co ấy còn cả là mạng nông còn là thơ mi kiên nhiều bài tới ao cam mà co đa tam tới rụm đọc luôn tranh ti mùa thôn nhộn mà mền bắt khinh chắc thế đấy à lấy là bom đi chi chọn khinh chắc nát xua tha ai chân đo ai nè ai miền bắc đi việt cam tây khánh nông cả lái na cả đó để khi nhóm này dễ chăn đón anh ta à với đại dương thưa đại dương ạ thì vót đại dương thưa tha chậm nhanh nắng nơi lứa mua là than mũi đại ạ vô thì thó tới tại miền bắc đi việt cam tây khánh nông nè nắng cả là mạ con dễ hai bạn bắc đi việt cam cây nông miền chỉ địch và phải chi bùa rắp dương còn mình đăng thế còn bắt tay còn ruốc nơi khánh nông bắc đi việt cam tây khánh nông này nè để đất nè để riêng sốt nè để mưa từ sau đây ở nắng kỵ đăng tham miên mình men mình miên này ở trên đây phò dạng vô bái về miên vịt chìm miên ạ vịt chìm miên dương rót khi nhôm rót từng pi hay là ở hai bạn ạ vịt chìm miên được khi nhôm dây chẳng kỵ bật để vô bái này na khăm ai na để sơn hà chết thử ở tránh hay vịt chìm miên sầm nhạt dương bạn hay ạ vịt chìm miên sầm nhạt kê thế ta vịt chìm miên sầm nhạt dương chìm nè sơn hà chết chìm nè sơn lành chết chân sơn lành bạn thọ khăm ai cho ai vịt chìm bật khăm ai miên chỉ vật ruộng nơi to từ tiệt miền một mọt nơi lửa bị phục lộ được kia được ai là bay chim muông được kia được ai miền cả ta với chỉ miền nơi khăn ông nơi được khi ông dậy mạnh chẳng cứ tha bề miền con bị bắt bề miền khó chẩn lo khăn ông ca chỉ tròn kề nắng từ bộ ca chỉ tròn mình nút cả khả năng mình nút chỉ còn mình nút vía tới chỉ mình nút này là tới khi chỉ tròn nắng được ngày nào muốn ngược lang rơi mầm rạp mà bị tăng pe với chỉ tròn chồi pe bảo được bị tăng pi một ngày chỉ sẽ cô cho bỏ thay được biếm chẳng ta tại cho rùm bao chân áo tiết tế, bà dương kì nẹ xa chết xu ta. Nẹ là cho rùm bao chân áo chùm mũi nâng cô cho bò rồi biếp chân chùm mũi nhạc bạm chân á. Dương đăng bát là hai, tha cả nạ bạc là vô bài nâng chỉ cả nạ bạc bầm ra chào vái bò tế tế. Bạn, mình ai cho rùm bao chân áo bàn tế bạn. Bạn, lô vật chân á, trong cao mùi khlây, xong khlây lô vật chân á, cái bàn đăng bàn khơi như hơi nơi Campuchia nâng, bảo sân bảo miệng bộ cô na, rồi có thả bàn nà mùi, rì côn tờ lơ, cả nạ bạc bạc trăng, cứ cả nạ bạc sạc rùa chiệt ấy nâng, cứ nẹ quam trò, cả nạ bạc sạc rùa chiệt đây, rồi có thả mà chất, cả nạ bạc sạc rùa chiệt đây nâng, cái chanh máu kì nâng nì dây, cái pra bịa mùi đỏ miệng bảo sân tập hiệp bằng phót nâng, cứ liệt bó thả bộ cô lúc cứ chi mà nư bỏ cả nạ bạc vi chôn Campuchia pra mau đảm bày nỉ dây bằng cách bằng khôi một lư cả nạ bạc thằng rùa chiệt tì chẳng xâm rạp lúc khiếm tay anh ta lư lúc rích côn cả nạ bạc thằng rùa chiệt chẳng lúc mà khai miên ca liệp bó rư có chào thả lúc nâng chi mà nư bỏ cả nạ bạc vi chôn mau đảm bày bằng bay đảm bày nỉ dây ạc cọc bì cả nạ bạc thằng rùa chiệt đấy mà nhau mà khai vì phụ chế ca rích côn ca tích tiến bia miên hai phò bờ tích tiến ọt miên hai phò ảnh nâng bán chia khai kê liệp bò vì bố lực nhóm dây chăng nơi bật tế à rì dạ bật tế chia vì xe nơi khăn nông bật tế mũi đài miên à rì dạ thóa miên phiếp si vi lái kê cờ rốt lơ hai pha xong rùm kê mình cờ rốt lơ nè nâng thẳng nạ ấy nè nâng là bay chung mô ấy bật thiên cả nạ bạ nè nâng sắp đạt nè nâng nè dụ rọt một trây nè nâng prea chia mạch cha nè nâng chia mê sạc sân à nè nâng chia mê chào nè nâng ấy thế nè nâng khâm ấy nè nâng chai thế cái cửa rút lỡ hai phát trăm trời hai phát nó nẹ nát và chết chả là nát này và hai phát trăm trời anh mình ai tha cái bán ấy được nhóm nhóm tích tiên cả nạ bạc tầng ọ cả nạ bạc phải chỉ trốn cả nạ bạc sẵn khu chết cả nạ bạc sẵn khu chết nhóm tích tiên khi nhóm tha con bảo bằng cháu cái buồn đo nó số tha nó chỉ cao bất thế hai phát tức trăm trời thế bà lúc ở lúc nào trong liếp bó xóm bị liếp bó bà này thành chảy liếp bó bà này tha cháu cái đó ọt hai phát bà nè chả tha đây bà chân tư vì bố ca li po nâng mình men chanh bị bà phục khmai đi mà chú bài cái hai tha bà bài ca li po nâng cứ bộ yuôn vì bà ca đại nâng lạng bộ yuôn đại vì chong lếp tức đây khmai chong bà bạch bà bạc khmai vì li po chẳng
đó liên quan tới viên miên atipolmen viên miên và sát phía men đường sông công khmer vì bố bị chia bố ra khmer dưỡng còn mình sợi miên cao dưỡng đắng còn mình khoa bị dưỡng hạt phó lấy chờn còn bạch từ trái rịp chạm na hạt phó lấy còn chưa kia nè tha nó tha mà đó bà mình chưa có quát đôi chị bà rong chẳng đấy đôi bạch ca tục chất ông mà mình đôi pi nè cặp bông tục chất kia sẽ là à dồn mỗi việt thắng phụ mà là ai nâng chỉ chào thì chỉ ẩm nổ cọ thế ấp miên hạt phó lấy đúng không thế khmer ai dưỡng chấp đam chứ ngọ bối chất đó chấp đam bạch ca tục chất mật thẹn bọc luôn mà thôi đấy phụ quát ấp bị chán nè nâng ấp miên hạt phó lấy quát che thì chưa ký quát mình chưa mà rối pi rối quát đôi chưa khai chẳng tới à nâng ấy thưa ơi bà dưỡng bay sang một kỳ này đôi chân đấy phổ phục à ca liếp bò này phổ phục trên máu pi sợ trời là bao dương. Hơi đời dương khám ai thế này ấy. Chỉ nè sợ lạnh chiếc thế này ấy. À nó vọt. À và bà thoa liếp bò nóng này. Ây dương khá là chiếc ấy với nhau nóng. Nè liếp bò nóng. Nè dương bò nóng sợ lạnh dương. Mà bàn liếp bò kì nhận. Vì thà liếp bò mà nè cháu bà căn kì đòi ớt tiện lấy có ớt tàng ớt hải phò lấy đó. Tha vô tà bò. Tha ní dương ớt tà bà bò lưu phong bà giói bọc luôn. Lưu có krom khuôn. Lưu có mần nô ná đại khuôn sợ lạnh chẳng đôi thà lục. Quạt sờ lạnh lục xóm đèn xí sờ lạnh đòi cái hai bà răng hai phần là tích á sờ lạnh đòi cắm mục á đôi chân này dương tiền tiền bi quạt con liên quan thằng nó vun mà mắt đòi mắt mà vun thằng nó hai ấy thế đấy đôi chân này anh nó còn gì nữa men gì bầm rái khăm ai còn gì bầm rái vun mà mong về phố khăm ai đôi nếu có thai bài bạc sao mà ký những cái mờ mờ khăm ai na đại kia này gì miền hai phong trầm trầy hay chọn ở chọn ấy mình men kê tha ở lục xong đằng xì lục cầm sạc hà nó đang bày tha cọ nào lại riêng do riêng bày để đại nhóm tha lục vừa rồi do tôi phiền mới tập nhóm tha nữa tôi là khóc ở tiệm họ được nhóm tha về cái nạn bạo sung kêu chuyện trăng trâu ở bên chung sắp phía hai bàn thưa mệt tinh thưa samai mà chốn xua bị chìm bọt bị chìm bọt trái thác cầm trâu mà đòn xua pi đó thác cầm trâu đòn tị bấy có ăn xua cả trâu lọc à đang là nó khó hỏi trái nó rất là cá cá má bình chân ai khi nhóm gì mà anh nói mình chỉ cao bằng đất đá viên chân men nè ai được nhóm gì tha cái nào bà sừng cố chuyện mình bóng sao này ra tha ai hỏi chút thì thọ ban này cả bao chân nào bàn sẵn bàn châu sập hì anh nói có ớt thơ mà anh nói ớt men đào tivi có tha bao chân nào muốn là nạp bàn châu sập hì nè bao chân nào muốn nạp tỏ sao này ra tha bao chân nào muốn nạp sẵn và bao chân nào muốn là nạp mắn có tha đồ cô châu bò một sân bàn châu sập hì đồ cô châu bò mắn có tha châu sân bàn đồ cô châu bò khỏi à lấy đồ châu hết đồ cô châu bò khỏi mà là cô châu bò mất lấy miền này na hiện bậc cao thác cô châu bò lấy tham ấy nó là o cô châu bò chạy dừng vô miệt ra khla khla đại dừng chạy chạy kia mảnh bay buồn thì mất nhưng vô mà tiếp tiếp mồi cô châu bò chạy mới nên na này na thác cô châu bò tham ấy nó là o cô châu bò chạy hay đã ăn chiên tự đào cả bò chân nào nó nằm chụp chạy đọc đã bắt được chiên nó lại nó đối chân này khi nhom ở khla chứ nhom ăn lưỡi hai phao sầm rum vì pro nơi bờ tây này kí ớt cờ rúp nơi bờ tây si vì lái này kí ớt cờ rúp lừa vay ở vay tê na cái đói tê ớt cờ rúp lừa bọc cồn cờ rúp say tê cờ rúp lừa hai thao xong rúm không may nhà du pram cho nam cái đói gì hai thao xong rúm dừng gì không vì sao đây dừng mà dừng tại sông tô kí dừng tại tự không học tư mà như là phản ứng này bà thà lúc mà chị nãy đời xa tại pvl này cây trồng pvl bao nhiêu thằng ấy này bàn cho một đo là cho một chọn này cam thị hay ba là muốn được một chọn trong số một làm nó quân đó là bây giờ mình đã đạt được mà có đại bàn tam đang đạt tăng vị đa một hồi một đo là cho một chọn đi nơi là phát hiện là bọn sớm mất thì cam này cái nét cam anh ta chia riêng trong cả bọn nào mày bạn hay có số một quân lục vai chân hạ đại bàn trong này về liên một thứ cả bọn sai trung vinh đang phát hiện là bọn này đài số một quân số trung hiệp liên lục vai chân hạ bạn ba khi ông cửa sổ ông côn lục sau này thì ta đã bàn tụ đạo cả đạo khi ông đối chỉ rõ lực chẳng ba thầy ngày nay chỉ thầy miền an là cùng xe bị phù dựng đăng thảm miền cả cả cô chỗ bọn thay mây miền chỉ mặc bao cho thay mây chẳng những có chuẩn bị chơi chơi cái tiền đồng bay đào bỏ miền này ơi bị chỉ bỏ thay mây chỉ để xe này để cầm trở khi nào pass được chỉ đối chỉ rút khi ông bị bốn mao đấy đối chỉ này đăng thá à vậy tới chỉ cả bớt à vậy tới chỉ cả trải đi bị chà na bỏ dụng nô dương miền sao mà tập hiệp khăn cả cất đôi khi thì thế khi miền này na bậc cai chiêng này na thế cả là dương cất chàn dương chàng à chàn dương dù chàn chiêng này đấy cất tách chàng là tách tập năng bát sôm o cún đào bong ôn bảy mươi mét nẹt sập đập bị chụp bài bột o này là mát sôm chụp điệp liền นั่งสุดแห่งเกิดสุดแห่งดีวิชุดไม่พบนั่งด้วยมักชุดเพื่อนดีสุดแห่งในแห่งใจเสียต้องออก